Second Day Triduum, Saint Vincent de Paul. In the name of the Father, and of the Son, and of the mic test. Sound check. Sound. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. Dear Lord, we thank you for giving us your priest, Saint Vincent de Paul, as an example of holiness. Help us to imitate the openness you will that he showed when he realized that you are calling him to serve the poor in a particular way. Saint Vincent de Paul, you began your life as a priest with little more ambition than to live comfortably and provide for your family members. You did not immediately begin looking for ways to serve God more deeply. I see how I've done in this life as well. Please pray that God helps me to overcome my desire to simply live a comfortable life. When you saw firsthand the plight of the poor as you worked among them on the Gondi estate, you realize that God was calling you to serve this poor. Rather than run away from his call, you threw yourself into wholehearted, even organizing others to join you in this service. Pray for me that I may respond as wholeheartedly to God's call in my life as you did. Pray that I will see who God wants me to serve, and that I will follow through. Please mention your intentions. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. Thank you.
Payapaya baku kaya kayungan. Siklod tamo po para kay Horacio Emperata laban king COVID-19. Kinlagyon ni pa ang poning anak, ang poning banal ay espiritu. Itamangan po. O mapamakalulu, ang pong mapagmalasakit ay pami. Aminan mila rin kasalanan mi. At mapakumbaba kaming lalapit kaya ko. Ban manakit kapatawaran ang pong bi. Lalapit kami kaya ko kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ko ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Aming dalang dakal ang kasakitan kaya kami at may kamate na karindakal at tao. Adwan mi ngini kaya ko ing balikdan mo kami kin lugod at iatsat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula rin taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyla karing masakit, kambenin berwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtabulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila ratang miyawa na, kumayab na lasanang malalagwa. Ingatan mula ring lilingap karela. Pagkalaman mula ng alananggang kapainawan, detang mayangon na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabi-abi, para king kakayap ning sabla. At ban makasaob kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulin ning masabal, at tamag malasakit mi, para king metong at metong, ni kabiyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayra na kami, king pamagbayon loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilata ng Kristong ginomi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay dunin Diyos. E mo sana pisawili inga krismikya ko, king kagulanan mi, nunebagkos mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Kalungsod, Santa Rita ning Casia, San Agustin, patulanan ming Santa Monica. Kinlagyunig pa ang puaning anak, ang puaning banal ay espiritu. Amen. Luklok tao po. Kambeda po din kaya katapong pasariling kapagnasan kaniting misa. Kaniti pong aldo pag masusyantaya naman ing 36 ng buwan ing pamagmasusi king National Migrant Sunday. Kambeda po rin kaya katapong pasariling kapagnasan kaniting misa. Naraon tana naman ding makatuking intentions. Kapasalamatan da po ding kaya katamong lay sponsors, kaniting kaduang ngaldo, tridong parangal kang San Vicente de Paul, ding kaya katamong Ladies of Charity, Sister Myrna Dison, Sister Anna Marie Dison, Sister Irma Di Macali, at Sister Josephine Maniti.
Kapasalamatan Danaman de Mayor Teddy and Mrs. Pebari Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Noel Navarro and family, Ferdinand and Myrna Lising and family, Andres Navarro and family, Maria Inco and family, Mario Inco and family, Engelbert Bondok, Mr. and Mrs. Arnie Torres and family, J.D. Torres. Kapasalamatan, King Aldonang Kaybaitan, Cora Limpin, Antimurin ding magmasusi King Karelang anibersaryo ning kasal, I Dr. Jerry and Mrs. Paulette Tioleco. Special intention, Deeds and Lita David and family, William Moore and Rizalina Tolentino and family. Para kang healing ng Enrique Medina at malalagwang kapaldanan dari Angelina Lising, Remedy Mateo, Angel Pajardo, Monica De Leon, Bianca Lising Santiago. Para kang alananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Lerma, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Miguela, Shirley, Maribet, Joseph, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Pagganaka po, palaking kikataang pong mabie at masayang pamagmasusi king banal amisa nung malyari makibot at makiabeta mo karing kanto king masikanta mong siwala. Ing kikataang pong kapag masosyan, panimunane po ng kikataang arsobispo Lubos Kagalanggalang Florentino G. Labarias. Talakad na po at makiabek ing dalita pamuklot.
Pilagyo ni kapampuning adakan po ni Espiritu Santo. Amen. Yung kapayapaning gino, matatir kay kayo. At kaya paano. Kalkurang kapatan, kapilan manalangin tamo, kapilan na meditipon tamo, kaya ang pihitaya yung mabilog sa Santa Iglesia. Nyasat kaniting kaurasan, ganakantala, rin kaya katamong kapatan, dalikwandala, rin karelang bansa, rin karelang balen, ban magmunta, karelang lugar, ban magobra. Pauli na ning kakaluluan, pauli na ning kasakitan, pauli na ning alalang opportunities karing-karelang bansa, at pauli na ning karelang kapagnasan, ban maging disente yung biyera ning karelang pamilya. Makanyan mo naman kaniting mesa, ganakantala rin kapatid tamo mabilugayat, nalikwan din karelang lugar, uli na ning gera, o kaya uli na ning persecutions. Kikaltoy ti, yung buong mabilga Santa Iglesia, agad hanakatang manalangin para ka rin. Ulin din ni kapatid tanga rin ni kaya bela, karim babalangkas, king paintungol o future. Kambinan iting kapagnasan, marap tamo ngayon iting ampong gino, at kilalanan tamo na makananong tamo kawulag ka kayo. At yabe tamo yung kikatang pamanisi, lalong-lalo na rin ang pamikatagon. Kaya tamo pepakit, pamipaulaga, respeto at lugod ka rin kapatid tamo, lalong-lalo na rin pakakalud. Ginoong Jesus, ikit mo king matara rin palpikasala, ingkaw rang matanggap at may patawaran, Ginoo pakalud. Jesu Kristo, ikit mo yung alang bulad ng pamangailangan makirake, ring kalulu king biye ng komunidad, Kristo pakalud. Kristo pakalud. Ginoong Jesus, ikit mo yung pamangailangan ding tupang alang pastul, king metong ato kendat apanaligan, Ginoo pakalud. Ginoo pakalud. In Diyos na may pahing tuto pakaluluan na katamu. At yung pangapataw na rin kasalanan tamo, itala na katamu ang sana kong biye alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Oh, yeah.
O Panginoong Hesukristo, kung kekang ipasabing pakalulu, bilalag mo yung liguana ni kekang upaya, kapamilatan nilang ligat mong pamamatawad, karing kekaming kasalanan. Mananunasan ang upaya na niting lugod, manatili ka rin puso mi, banayat at may, yung kekang kapatawaran, at yung kayarian mo karing sablang akakatamumi. Kiliadan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang ibot, King Libruning Propeta, Amos. Inginong mayupaya sa sabyan na iti. Makalunos, ing mapapalyari kaya kayong makuswelong mabibiyeking siyon. At karing magtamasang manuknangan, King Samaria. Makalunos, ing mapalyari kaya kayong kera-kera. Karing mga lambot yung katring, kelukupan garing, at sawasawang mamangan karing karning biserong tupa at biserong baka. Tutu kayong mapad, gagawang kanta, antimo i David, at babagayan karing alpa. Miminom kayong alak karing kopang mga ragul, at gagamit king peka mabanglong diling pabanglo. Dapot, ena kayo manlulungkot karing kasiran, adugpa king Israel. Inyai kayo ring mumunang diling miyugse king aliwang bansa. Mituknang nakanita, impamagpias tayo at pamagbangketi. Amano ning Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladwa ko. Purian me ing Ginu, o kaladwa ko. Purian me. Patya kapilanman, potang mamatulya. Papanigya karing malulupig, at babiyeyang pamangan karing danupan. Inginuyang mititimawa karing bihag. Basalan no mata ring bulag. Inginu babangon no ring mebigo. Inginu kaluguran no ring makatuliran. Inginu ingatan no ring dayuan. Sasaupan no ring me balu at me hulila. Dapot ding balak daring marawak, lilipunan na. Inginu mag-ariyo king kapilan paman. Ing Diyos mo, Osyon, mag-ariyang alang-angga. Thank you.
Pamamasang ibot, king mumuna ng sulat, San Pablo, kang Timoteo. Tao ning Diyos, magkapilit kang mibyebye, king katuliran, kabanalan, kasalpantayanan, lugod, kapibabatan, at kamunglog. Daptan mo inganggang agyo mo, king ligligan, alang-alang king kasalpantayanan, at kamtan mo ingbye alanganga. Uling para kaniti na ka inaus ning Diyos, inyang pisyag mo ingke kang kasalpantayanan, king arapan ding dakal asaksi. King arapan ning Diyos ababyebye, karing sablang bage, at king lagyo ng Kristo Jesus, ape patutu, king arapan ng Poncio Pilato. Yuyutus kukeka, tuparan mo ing utos, at papanatilyan mong dalise, at alang-alang pangatan siya, ang gakingaldo ng panyatang, ning ginuta mong Esokristo. King mituldungaldo, ipakilala na ning nuan at bukod mayupaya, ing ari ning sablang ari, at ginuring sablang ginu. Yamu kabud, ingalang kamatayan, at manoknangan kingaslag ae alapitan. Alapang metong mumang menakit na keya, o malyaring manakit keya. Keya ing dangalan, at ing kayupayan, ayalang angga. Amen. Yeso Kristo, agyamang mabandiya, meging pakakaluluya, alang-alang kaya kayo, ban mi bandi kayo, king kapamilataning kakaluluana. Tabi kay kayo pamamasa king may pabalita agpang kang San Lucas. Jesus nga nakaring pariseo ating meto nga taong mabandi, amimalan mal, at labis-labis sa pamangan aldoldo. At atin mo namang pulubi, amilagwan Lazaro. Midmuyang sugat, at atsulele ng pasbol ning mabandi. Bisayang makapangan, agyang king mugmug, amananabu, ibat king lamesa ning mabandi. Aliwa mo ito, lalapitan de pa rin aso, didilatan do ring sugat na. Meto yung pulubi, at dela reding anghel king siping ng Abraham. Metaya naman ing mabandi at mikutkot. Libutad na ning pamagdusa na king Hades, tinalangayang mabandi at ikit ne king Marayoy Abraham at Ilazaro at yusiping na. At nga nang kinulay ning mabandi,
Ipang Abraham, malunos ko kanako. Utusan niya'y Lazaro, baneng basan danuming sepo ning talirina, at parimlaning dila ko. Uling magkasakit ko, king apingini. Dapat sinabi ng Abraham kaya, anak ko, ganakan mo, king kanitang atika, king yato, migpasasaka, king mga ipabage, at ilazaro, may batayang kasakitan. Dapat ngayon, may paligayan niya kini, kabangi ka naman, magdusa ka. Bukod pa king sablang yan, at yupilat ang taming meto nga maragun abangin, inyaring at yukeni, ela makapunta ken, ading at yuken, ela makapunta keni. At nga naning mabande, nung makanyan ipang Abraham, ipakisabi kong mayab king papuntan may Lazaro, king banenang tatangku, huling ating kong limang kapatad na lalaki. Itubudye ka rin, banong dinan babala. Kanita, ilamuman, elamiras, keting lugal, ning pamagdusa. Dapat sinabi ng Abraham kaya, at ilo karela rin Moises, ating propeta, pabusan mong makirandam karela. Eh sapat ito, nana may kibat. Dapat nung puntala nila ning meto nga sinubing mebie, sumisila at paingulot king karelang kasalanan. Sinabi ng Abraham, nung ela makirandam kang Moises at karing propeta, ela mo naman maniwala, agyang king mete, asinubing mebie. Iing may pabalita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian niya ka, Kristo. Kupalo nung ikayo, may karanas na kayong mamangan ka kayong metong restaurant, mamangan ka Jollibee, o kaya mamangan ka kayong McDonald's, kari po ti salamin, eh. Kaya bak abang mamangan ka, ketang luwal, at din metong ngayon nakapulubi, o kaya metong amatuang kalulu, makalawi yake ka. Aranasan nyo na po itan? Kanita, misan mamangan kong makanya natin kong ikit, kay ba't malamin, dalata, kay ba't tutururay tang ketalwal, malo po yung gewara, beliktad do relunglukan, bara lang iyakakit, bara lang iyakakit de tang kengluwal. Ako po karanasan ko po tang makanyan, nandiyang ganado kang mangan, bala mo, bilaw ko kang bagyaga ng mangan. Eh? Walang gabang mamangan ka, makalawi yake ka, kitang-kitang luwan. Kaya na nakaman nananan. Kaya naman mamirubisyo. Kaya na nakang pamilita na at mananan at tsuya ka rin. Pero nang kahit bala mo, andiyan kapag nasan mong mangan, bala mo pag nasan mo naman, itang tao nga ita, dapat siyang may dakayanan. May pumakanyan. Aga nakakainin karanasan ini, uling kailing ebanghel yung kekatang dimdam ay ni istorya ng Yesus, ating kanong meto nga makwalta at mamangan niya kembali. Kaya naman sabihan, may ngurakot siyang makwalta ngayon. Kapalyari sigurong pera na na rin. Kaya ba, aldo-aldo ano, magpiestaya. Eh, may magpiesaya, masanting niya pasusulod. Eh? Masanting niya pasusulod. At, kita naman,
kayang paspul na rin kayang bale, gate, at in metong pakakalulo, ilasaro. Numakanano yung kasanting susulod, ining makwalta, ilasaro naman yung susulod na sugat lang, sugatan niya katawan. Kadatso yung karin. Numakanano ng aldodo magpiesta niya kayang pamangan ining makwalta, ito naman ang tsukarin, aldodo, darana siyang dano. At mamangan niya ining makwalta. Kaya't ang eksena kayo ta, bakit na mo may kasalaya ining makwalta? Na ano pong palagi? May kasalaya kaya? Maralas kasi na yung kahit balot ang kasalanan itang gagawan mo eh. Se pingil me, pe malkara me, oral pa po rin ako sa tamong sino, commission, you commit. Pero ating sin of omission, itang sukat mong gawan kaya pa, agyo mo naman, ate mo depatan. Sin of omission. Nindamda mo kayong kaduang pamamasa na makananong isan pop, no? Panagkat na may biye-biye kayo kayong kabanalan. May biye-biye kayo mit mong kasalpantayanan. May biye-biye kayo kayong lugod. O yan ang kikatang kayawsan. At patse ini aliwayang linto kayong bieta mo o yan ang maragol na kasalanan. Kining ebanghelyo, ikita mo maragul yung pamikasala na nilintaw. Nanin pamikasala na maging manhidya, manhid. Bali po yung manhid, potang manhid ka, ala na kang biye, hangga na kang kesarin. May itong sigurong aga na kakong masanting apamilarawan kayo. Diyan pong potang advance na kakin diabetes. Natandaan ko po kanita, ating kong kakilala, medyo matwane. Istorya na, may gine palang paruminggo yung tamtax keng kayang kay bitis, enebado. Enebado. Enebado din yung tamtax keng talampakan. May gine paruminggo. Bakit? Manhid na yung kayang bitis. O tangin tao, manhid siya. It is so hard for this person to love. Uling lugod, lalto. O tang maging matingid ka, maging sensitive ka, karimpara mo tao. O hindi katangian na nga pong kinu. Kaya lumang tipan, nambasan tayo, ayang nga pong Ginoong utos na yung Moises para muntak yung Egypto, isinabi na, dindam ko yung aklista ng kanakong balayan. Dindam ko at penandaman yung karelang kasakitan, suguro ka ka rin. Bang kanita, ligtas mo lang. This is our God. Sensitive yan kay katang. At yung kikatampa mga ibangan. At yung itamuli lang nga nakataling nga pong ginungking wangis na, then, kailangan pakiwangisan tayo, lalong-lalo na itang kikatampa makiramdam karing kapatid na tsuking pa mga ibangan. Because to do otherwise is a big crime. Maragul yung krimen. Uling itabisang makiwangis kaya ginawa kay katap. Kaya mo muna pamamasa na sabihan ng Propeta Amos karentaw, ikayuan ang pangalambot na rin tuturan nyo, panganyaman nyo pamangan, magdetsyon ko pang baka, eh? Gagamit ko pang mga banglong, mal na pabanglo. Pero, ala kong pakilang, kaya maliliyari, kaya kong malayan. Manhid kayo nga lang.
At si Jesus, kening ebanghelyo, pagkakatanglindam, inistorya niya po ini, at ninurem pakisabyana, ninurem pakisabyana ng Jesus, den pariseyo. At hindi pakisabyana rin pariseyo, kaya po para kay katamu ini, ne? Para ka rin yung pariseyo. Tutuya po itang? Tamo po kaya be, kaya ka rin ang pariseyo. Na pumabasang kini, kino kaya be ko, ka rin pakisabyan. Ulinda kalabesis, maging pariseyo ko mo naman. Da kalabesis, maging manhid ko mo naman, ka rin kaya be. Maging manhid ko mo naman, karetan tao ng diyang ilabubulan, adwanda ing lugod. At palagay ko po, ikayo mo naman, one time or some other times, I experience samay. At nga pong Ginoo, i-address niya naman kay katamay. E nakatamo pa matakutan. Nene di rin na nakatang warning, bang kanita king kay katampa maglakbe, kaya tamo miras kaya tampa magkawani kaya. Patsye pala yung sarili ko kawani ke, kaya rin kapara kong tao. May kakawani ko mo naman, kaya pong kino. Kaya rin may nalabasan na banwa, more than 2 years, may itong niya po yung kaya katamong daramdaman pa ni distancing. Ne po, distancing. Pero yung distancing ngayon eh, siyempre, banta, mula ayawa rin. Aliwan, umating ka man sakit, uwi kaya rakaayawang COVID. Pero yung distancing ngayon eh, matindi ka, potang gawa na katamong manhid. Potang mag-distansya ka, uli na nang pakamalan mula rin kalumamang tao nun eh, sisave may sarili mo. Then, it is not a good distancing. Niya pong misan, siguro ba, ay kitsita kayong TikTok, timpong TikTok. Lelele, yung asawa lalaki, kikis na yun yung babae. Oo, ang nakikwanay itang metros na. Distancing. 1 meter, distancing. Yan namang misan, muli yung asawa lalaki, bibilangan o resweldo na, lelele, yung babae. Distancing. Diyang mga tulaya, pero may itong iyang pag-anaka kay katamu. Yes, we need to distance ourselves. Uli na nang sisave may sarili mo. Noon ay uling kaluguran mula mo naman ng aliwang tao. But this kind of distancing, nakataasan ang gagawan manhid. Uling magkangpota, ining distancing ay ni maging permanente. Kalupanin din ng tamo, king ebanghelyo. Meteya yung mabandi, meteya naman ilasaro impulubi. Ilasaro, mira sa banwak ng Abraham, yung makwalta, kaya miras ka rin. Nga nang makanyan, nining makwalta, ikpang Abraham, yutos muna ilasaro, bang kanitan dyan yung daliri na mo, til-til na ganda nung parimlani yung dila. O nga nang kaya ng Abraham, o bisa kami man makanyan eh, kay Mirasken, na huling ati, distansya timbangin. Anyang mapipiyan pa yung makwalta ating bangin. Pero itang bangin na ito ay pa permanente. Malyari ng lapitan, yun yung mga ilang. Pero yung milyari. Ang ganyang matila, maging permanente yan. Itang distansya. Ito niyang pag-anakaan kay katamo, nakabang mabibieta pa. Hinga pong Ginoo, pag-anakaan na kay katamo, ngini pa kaya beta na. Dapat maging matingit tamo kay kayang presensya, karing kalupan tao, lalong-lalo na ring mga ilang. At daling gawan tamo, hinga pong Ginoo sa sabihan na kay katamo, tamo may tatakutan. Aliwaing takot iya ing mangontra kay katamu bang kanita gawat ang maya nanong gawan tamo. Kining ebanghelyo kay katamu dindam sabi na ning makwalta ikpang Abraham
Nung makanyan, itugod me ilasaro, balika na la relima akong kapatad at chula pa rin. Mabibiyela pa. Bantay na miras kini, kasakit pala kini. Nga ng Abraham. At chunay Moises, at chunay sulat ng Moises, ang boreng propeta, pakiramdaman na lang. Ay, ali. Kulang na pareta nga na, pero nung meto nga mete, subliyang biye, magbahiw lang. Ay, ali, yan ang Abraham. Nung elang makiramdam kang Moises, ang boreng propeta, andyan pang yung sinubling mebiya muntaya karela, elamanwala. Naning malala mapupuntunan nini, na nung makiramdam ka kay ngamano na ningapong Ginoo at mibiyebikag pang kay ngamano na ningapong Ginoo, emudasan itandi sana ning makwata. Uli sigurado yung ngapong Ginoo at tsukeka at yung kayang lugod, yung lumwal, kim pamakiugnayan karim parata. Mikikit tamo kanitin pisamban at ang sabi tamong kaswelo tamo. Ulimbalang mikit tamo, ingapong Ginoo, yapsening kayang amano kay katam. At aliwang may kayang amano, bapiyan niya naman ng kayang sarili, king komunyon kay katam. Niya sabi tamong, dapat lang magsaya, magsalita ingapong Ginoo kay katam. Pero, nung impa makirundam daki nga pong Ginoo, hanggang mo kaya tang dimdambi, pero laing epekto kaya kaya katang biye, then, itang kaya katang maging biye, maging kalupan ng biye na ng makwal, maging manhit. Ingaldo iti, kaya katang mo lang galakan, aliwa mo rin Pilipino na ding ganang tao, na may maglikas ka rin kare ng bansa, pauli na yung kakaluluan, pauli na lang oportunidad para bang ganita ang seseda na rin kare ng pamilya, o pauli na yung kasakitan, pauli na yung pamaglubig, pauli na yung gera. So, halimbawa, ngayon ipumbanwang iti, ranking Ukraine, ngayon, ikitala mo naman, then King Sri Lanka, Myanmar, no makanano dugong likwande king karelang bansa. Kita mo mo naman, Ked. Dakala po rin mamaglakong eh. Huli na ning, ng kailang oportunidad, kaya tingin kaya katang bansa. Gaganakan tala, panalangin tala. E malalagwa yung lakwan mo yung kaya kang pamilya. E malalagwa yung bayo yung panganak yung asawa mo, mag-abroad ka. E malalagwa. Anya pong bayo kong obispo, minta kami king Roma, banta pakikitan may santo papa. May kisabi itang meto nga Filipino consul kanita king Italia. Banta i-address na kami. Meto nga dinner. Kaya may ikan ng obispo na ng Pilipinas. Ating sinabi na kaluguran ng obispo ang anak, sana po tang muli kayo. Pakisabi yung karing malalakwa na pamilya na rin magobrakete, eh easy yung karelang daranasan. Nga sana rupo pakamalan daw itang padalarang saw, padalara din karelang pengari keni. Eh malalagwa. Nang kahit duguan natin keni at luya obra, matuntun dyan yung kaya apat ng oras, ba na lang asustento deng kayang pamilya. Pakisabi po sana po tang deng karelang ka pamilya. Ganakan da itang pakamalan da itang pipawasan da reng karelang pengari magobrahin. E po malalagwa yung lakwan me yung kekang bansa. At yung masakit na panini po tang kay masisira yung pamiyasam. Pilan banwa, akalingwanan nining lalaki o yung babae, yung address na nimbalera. Sumakabilang bahay ni makanyan. Huli na, nitang karelang daranasan. O yan, yung babilang akaranasan na. At yung tamo kini, para bang kanita, pangadita.
Dapat inyong pangadi, iya dapat mayyari ang gagawin. Nune, inyong pangadi, yang may tulang kay katang, bangkat na maging sensitive at matingit tamo naman kaya rin kapatid tamo na atyo kariwang aliwang lugar. At yung kang siping bali, may kabrod na magkakasakit siya, ining pamilya, lawan tamo na makananong akilalara na maulagar kapamilatan ng kekatamong pamanyaw. At yung Santo Papa, yung kayang mensahe para kaniting World Day of Migrants and Refugees at yabi kaya naman itang itinerant people. Then yung itinerant people kay katamo na yung kayo no, karakal din aliwang probinsya mentala kini palalugong magobra ang champion lamang. Yung panagkat na ni Santo Papa, lawan tayo ini din yung kapatid namo. Kaya betalang mamalangkas kay daratang. Building the future with migrants, refugees, and itinerant people. Ako po siguro, may itong kahit ko po itong pabalikan ko, hindi. Ating kong kuya, mintaya Saudi kanita, may gobraya ka rin. At ating yung contribution kay development na ni Saudi. Nakakita na rin mga santing at building Middle East, Kariwal, Alung Bansa, at yung Pilipinong may gobra ka rin. At dapat ang pasalamatan ito. At dapat ang pagmaragul. Narinig ka patatang minta ka rin. They became part of the development of these many countries at the expense at times likwandala rin karelang pamilya. At katataon yan, kita mo kung at Chukete, Pampanga, nang kaya at ang tamong akit, din ang kapatid tamo ka rin aliwang probinsya, din ang tala po respeto. Patang akit tala, siping membale, mag-board siya, nang kaya dugo, alo siya makaing mamangan, baya ating apadala probinsya, medyo po makiramdam ta ka rin mantalawin tamo na makananuntang makarake keng grasyang tinggap tamo. Paramdam tamo muna mang karela na yung karelang panyatang keng kekatamong probinsya kailang mo mag-obra at manintunan nun e parti na lang mo naman ning pamibalangkas ning masanting adaratang kapamilatana ng karela kasopan. Paramdam tamo po yung ulaga at makanyan mo naman. Kaya ng kikatang parokya, salamat ko ka nga pong army na yung mani muna. Kaya ng migrants, desk, sana kapamilatan ng pamisaw sa utam. Alingunan tala at adinan pamipulaga. Then pamilyara rin kapatid tamo na makayabrod, magobra. E malalagwa, lalo na po patang ng kayo muli ka. Kaya nakaburing kilalanan ng anak mo. Dapat di kami pepagaral kaya. Di kami pakasakit. Makanyan po yung kasakitan at daranasan na rin mapilan karing magobrata. Mananunasanan din puso tamo makabuklat lang at hila maging manhid karela. Amen. Damo po, sasalpan tayo po, in Diyos ipamayubayan ka to, linang lang in banwadya, na Yesu Cristo ang anak ng mundo ang giniutaw, pengaglit o parang ng banal na spirit, bibigyan Santa Maria ang Birhen, linang sa lalang ng upayang Poncio Pilato, lipari king Cruz, may death nigatkot, tinibay ka rin may, kikatungal doon sa nabi ang may, pepeita siya pa naman, makaluklok mo na ng Diyos ipang mayupayang dudu. Iba'y ka rin magbalik niya naman eh, manong kong ka rin mabiyang pong may naman. Sasalpan tayo po kay Manala Spirit, kay Santa Iglesia Katolika, kay Pamisamak ng San, kay Mabatawa ng Kasalanan, kay Masubirang Nering Me, at yung Iye Alamanga. Amen. Manalangin tamo, king malugod tangik pa,
intala pagluwalo karing may balo at may ulila, at mamantabi karing mapagkumbaba at dayuan. Nga tang manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin. Para king metong ang makapropetang siwala, king Santa Iglesia, ban eno pa intulutan maramusak ding kalulu, ni milelela king katahimigan, manalangin ta king Ginoo. Para karing makabuklat dang kaisipan, ding pamuntok ding bansa, banding sablang kwaltang masisira, karing sandata, ding kasiran, magamit lo king ikakayap daring memalen, manalangin ta king Ginoo. Para maging makabuklat apalad, karing sablang miyayatsyat agamat karela, maging king pamikakaluguran, o king pamanyawad sawo, matula talang tanggapan at katmuan, manalangin ta king Ginoo. Para karing makabuklat a puso, king sablang lungkot, king sablang takot at payit alog, ban maging talapanulo tamo, king lagyuning Ginoo, manalangin ta king Ginoo. Para karing makabuklat a mata, karing mapakumbaba at mangalati, ban galangan tala at abalik ing dignidad da, anting tao at anak ning igpang at syubanwa, manalangin ta king Ginoo. Para karing komunidad, anong nuring mabandi, lilingapan doring kalulu, at ding kalulu, tuturudala ring mabandi, nung makanano lang maging mapibabata at manalig king Diyos, manalangin ta king Ginoo. Ngeni, adwanta mo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos ay paming, soban mo kaming gumamit ka rin mangayap ng bagay ni Tingyado. Ban apawi miyo, impuang pilagan ding mabandi at kalulo. Uling anak mo kamingan, ngeni at kapilan mo man. Yeah.
keng nilabas at kasalukuyan pati naing pain tumula. Kaniting kay kayo kapang daon, matanggap para pa ng Diyos ang pambayupayang tuto. Tanggap para sa aning Ginoo, ting daon ka rin gamit. Ting ikapurin kaligaya ng kailagyo. Ting kaya katawang sa plala at mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos ng pakalulo, tanggapan mula sana ating ayin mi, at gaan mo lang pagmulanan ng kanwanan para kay kami. Piliyadon mi, kapamilataan ng Kristong Ginoo. Amen. Ang Ginoo manatili kay. At kaya antimuri. Yat na yun ang puso. Makayat na no ang Ginoo. Pasalamatan na ang Ginoo at Diyos sa. Hindi ang karapat dapat at matulid. Tunay ang karapat dapat at matulid. Ang pasalamatan na kamparati at numan ka rin. Huwag pa, Diyos nga langanga at lubos may paya. Kaya kang lugod, pinukot mo kami, manipakilala mo yung kaya kang dangalan. Agang gilutan na ka, paulin ang kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, ba'n makapagbalik kami lukke. Uli na nita, yung kaluguran mong anak, maging tao yung kalupa mi, ba'n ating kalupa ming tao makapagligtas kay kami, king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatana, ng anghel na ning banho, yung panday karelang panalangin, ning kapanyamban, kabang magsayala kay harapan kapilan man. Miyabe saning siwa nami king karela, king matagumperang dalit ng kapurian, at ngamingan kapanta. O sana, O sana.
Direkhatin pa na luig pa, ikin pa niya pataling sablang kabanalan. Uling ni kapag paralong po, papanalan ula sana kay tingayin, ting spirito, ban para kay kanya, magawa ng katawan ang pong daya ng ginumi Heso Kristo. Bayang itang kusandu, ipamaylas at kamatayan, kinwani tinami, at ipasalamat siya kayo. Piraso kayo, at binyan ka rin kayong disipulo at ngayon. Tanggapan niya iti ikayuman at kananye. Iting ka na akong katawan. Amitawan ang paro kayo. Makanyan mo naman kay badaling apunan, kinwani ang kalis. Pasibahin pa pasalamat kayo. Apinyan ang kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikayungan, at minum kayo kaniti. Iting kalis ni kanakundaya, indaya ni mbayo at alangangang tipan. Ami bubu para kehe, at para karing sablang tao. Banketa, ipatawaran na rin kasalanan. Dabdan niyo iti, bilang kapigaganapin, kanako. Pasyag tayo ng misteryo ni Kasalpantayan. Daraon niya kay kanang kinabihan ni Nubi at iling kalis ni kaligtasan. Lahing may pasalamatan kay kanang. Iyong pipaliran mo kaming matampang talakan, kiharapan mo, pansunguyo kay kanang. Mapagumamami ang pagamuha mo, kaya kami nga sanang misulusulo, kaya katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ating meto ng Espiritu Santo. Ganakan may oipa, ang Sunday Iglesia mong mga kalaganap, kay Meto Yato, ban may ganap ng lugod, kambayan ng Francisco, kay kaming Papa, at ay Florentino, kay kaming Obispo, at ding sablang pare. Ganakan mula naman, ding kapatad ming Pepe Inawan at maninayang sabling niya, at ding sablang may yangu na biye, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king belanganga, ban kaya ben ang Maria, ang Birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, ang kayang esposo, kaya ben ang apostol at ding sablang santo, at inupad kimbalumong kaburian, kikakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Isokristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe ng kaya, ikmamayupayang tutu, kagam ni Banal Espiritu, papurian na kat parangalan, manggamang king alanganga. Samungin kung kakatang kalukuran na iba at katamong madalangin. Thank you.
kay Sablang Maro, balikod mong pagkalubing kapayapan kayong panawid kay. Baan kayong kasuman kay kang pakalulo, parat kami may kaubos kayong kasalanan, at miligtas kami kayong sablang kaligaligan. Kamang maninaya kami, kami ng maligayang kapanaligan, kayong panyatang na Yesu Kristo kay kami ng talapang abos. Kristo, at sinabi ka rin kay mga apostol, yung kapayapan lalakuan ko kay kayo, yung kapayapan ko papiya ko kay kayo. Kaya mo sana babaligdan din kay kami kasalanan. Nanaluan mo yung kasalpantayanan ng kay kanding gaya, iglesia, at pamayapan mo ang pampilugan at pangking lukakaburyan. Ika mo yung biyat magari, magkaman, tingalangan ka. Kaya ka pa yung paning gino, parati sana ang manatili kaya kayo ngayon. At kaya pa, kaya bakit tamo po ngayon, may kakametong tamo, kaya ka pa yung panang Kristo. Kaya pan po ngayon. Kordero ng Diyos, niyo'y malalako ang kasalanan ng yato. Wala rin mayawis ang apunan ng kordero.
Manalangin tayo. O Ginoo, mananunasan ang iyong Eukaristiya, anong numi papasyon ang kamatayan ng Kristo, pagdala na kami sa ng kaligtasan at gawa na kaming kametong na King Ligaya, uling ginuya, manggaman King Alanganga. Nakulupta pa mo po, magsipo muna po sandali at mayroon lang po namin gustong ipapanood muna sa inyo bago yung pasasalamat at panalangin para sa OFWs.
nagpasalamat. Yung pong pinanood nyo ay yung Arts and Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga. Ang activities at mga members. A blessed morning to everyone, especially our beloved Archbishop Florentino Lavarias and our artistahing director ng Archdiocesan Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga, Reverend Father Arnie Serrano. Yung pong nakita nating video kanina, sorry po, hindi lumabas yung sound, yung po ang iba't ibang programa po ng ating pong Migrants Commission dito sa Archdiocese. The Archdiocesan Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga has been on a mission for the past 18 years. In those 18 years, the journey was not easy. Though there were accomplishments that we can be proud of, still, we cannot deny the fact that there were bumpy roads, twists and turns along the way. But since we believe that this is God's mission, we never gave up. The Holy Spirit made use of people to inspire us and to keep us going. We are most grateful to Archbishop Florentino Lavarias for being a good shepherd to us, guiding and inspiring us with his wisdom. Our director, Among Arnie Serrano, for believing in us. Thank you, Among, for the trust. Sa amin pong core group, andyan po sila, yung mga nakasuot na ganito. Core group po namin yan, especially po aming mga second liners and school animators for unselfishly sharing their time, talent, and treasure to work for the migrants and their families. Kasama din po namin ang Catholic Women's League. Partners po namin sila in the fight against human trafficking of women. And I also would like to thank and honor the officers of the Holy Redeemer Migrant Ministry. Napakasaya po ng grupong ito. Dito po sa Mexico, meron po kayong isang grupo, ang Holy Redeemer Migrant Ministry, to answer your problems sa ating pong mga migrants at ating pang kanila pong mga pamilya. So, at sa lahat po ng dumalo sa celebration sa umagang ito, maraming salamat po. Tandaan po lamang natin, kanina po na tanong ako kanina, kung ilang years na po ang Migrants Commission dito sa Archdiocese. Hindi pa po natin siya kilala, pero we have been here for 18 years po. And if you have problems po, yung mga OFWs natin at ang kanilang pamilya, meron po kayong malalapitan sa Archdiocese. At yung mga taga-Mexico, ang pinakasentro po natin ay ang Santa Monica Parish. And I would like to add, on October 5, 2022, meron po tayong job fair sa Walter Mart, San Fernando, Pampanga from 9 to 5 p.m. Yung mga repatriated po nating mga OFWs, we are inviting you to join our job fair. Maraming salamat po. Ngayon po magsitayong lahat. Sabay-sabay po natin panalangin. Dasalin ang panalangin para sa pamilyang migrante. Tagalog niya po sa tayong lahat. O Diyos na aming Ama, bukal ng biyaya ang buhay, pagpalain mo po ang pamilya ng mga taong nakasloob na dumayo sa ibang bansa upang maghanap buhay. Palakasin mo sa lahat ng pagkakataon ang isip at katawan ng mga ina upang makapamuhay para sa kapahanan ng kanilang pamilya. Ang mga ama na halili at muog ng tahanan na may maging mabuti
pagtitiyaga at katapatan para sa kanilang mga anak. Ang mga ina na ilaw ng tahanan na way nalang mag-inas sa kanilang mapagkalinang pagmamahal at paghuhubog sa kanilang mga anak. Matagpuan ng mga anak sa kanilang pamilya at tahanan ang isang matibay na haligi at tunay na tanggap na masisilbing gabay tungo sa makabuluhang paglago bilang isang tunay na Kristiyano. Ang bayan mong salita at biyaya ng mga sakramento ay magdulot nawa ng lakas at tuwa sa mga nag-iisa, tanglaw sa mga naghahanap ng pangunawa, katatagan sa mga namibighati at liwanag sa nawawalan ng pag-asa. Sa lumbawa ng banal na maghanap ng Nazareth, ipagkaloob mo na ang mga migranteng manggagawa ay magati ng pananampalataya saan man sila naroroon. Maging paaralan ng Ebanghelyo ang bawat tahanan kung saan husgo ang mga bagong disipulo na maghahasik ng biyaya at liwanag ni Kristo. Ininamin ito sa pagitan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. Inginuman at iliyake kayo. At kema, it's me. Ating may pangkirin Diyos, bendisyonan na kayo ngan, may pa, ang puning anak, ang puning Espiritu Santo. Amen. Umena kayo ngayon, ikin kapayapan. Amen.